Ҫирӗмпӗрремӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулин те хӑш-пӗр ялсенче халӗ те стационар телефонӗпе усӑ кураҫҫӗ. Кӗсье телефонӗ хӑш-пӗр вырӑнта кӑна тытать, анчах пур чухне те мар. Ялсенче интернет та ҫук. Ҫӗмӗрле районӗнчи Краснооктябрьски тата Тури Кӑмаша ялӗнче пурӑнакансен нушине тимлӗхе илнӗ. Нумаях пулмасть вӗсене ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Цифра танмарлӑхне пӗтерес федераци программин иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн ҫӗр ҫынран пуҫласа 500 ҫын таран пурӑнакан ялсене ҫыхӑну туса памалла. Патшалӑх программи пулӑшнипе ҫӗмӗрлесем патне тинех ырлӑх ҫитнӗ. Халӗ вӗсем стационар телефонсенчен хӑтӑлма шутланӑ. Краснооктябрьски салинче пурӑнакан Федоровсен ҫемйин хӗрӗ Чечен Республикинче пурӑнать. Тӗпренчӗкӗпе вӗсем телефонпа сайра-хутра ҫеҫ калаҫнӑ. Ҫӗмӗрле хулине ӗҫсемпе тухсан. Халӗ хӗрӗпе кашни кун хуть те хӑш вӑхӑтра ҫыхӑнма май пур. Ой, мам, какая хорошая сейчас связь. Анне, мӗнле лайӑх ҫыхӑну вӗт халь пирӗн. Мӗнле лайӑх. Эпир халь санпа кунӗпе калаҫма пултаратпӑр. Эпир аякра пурӑнни те туйӑнмасть. Кукаҫипе кукамине те халь ачасем кашни кун курма пултараҫҫӗ. Тури Кӑмаша ялӗнче те ҫыхӑну пулман. Надежда Харитонова пилӗк ача амӑшӗ. Малтан тин ҫеҫ тухнӑ мультфильмсемпе киносене ачасем телевизорпа кӑна пӑхнӑ. Халӗ вара йӑлтах алӑ айӗнче. Галактика, Млечный Путь, звезда, Солнце, планета Земля населена разумными существами. В этой части планеты Ачасемпе урок тӑвасси те чӑн-чӑн тӗрӗслев. Инҫет мелпе вӗреннӗ вӑхӑтра вара пушшех йывӑр пулнӑ. Малтан йывӑр пулнӑ интернетсӑр. Халь интернет пур. Халь калаҫма та калаҫаятпӑр эпир интернетпа. Ачасем заниматься тӑвеҫ, уроксене тӑвеҫ, госуслуги ҫине те эпир килетпӗр. Вӑл пире ҫӑмӑллӑх парать. Эпир халь унта ҫырӑнӑяпӑр, документсене те оформлять тӑвеяпӑр. Врач питне те ҫырӑнӑяпӑр. Ҫакӑн йышши вышкӑсем лартаҫҫӗ те ялсене. Халӗ ҫак икӗ ялти пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Ял ҫыннисен пурнӑҫӗ темиҫе хут ҫӑмӑлланнӑ. Тури Кӑмаша ялӗнче нумайӑшӗ пурӑнаҫҫӗ ватӑ ҫынсем. Халь интернет туса панипе нумайӑшӗ хӑйӗн ачисемпе, ытти хулара пурӑнакан ачисемпе калаҫма та телефонпа халь, скайп урлӑ та пӗр-пӗрне курма та пултараяҫ халь вӗсем. Тухтӑр патне ҫырӑнма та пултараҫ. Пирӗн Анат Кӑмаша поселенийӗнче Тури Кӑмаша ялӗ вӑл пирӗн юлашки ял пулчӗ интернетпа тивӗҫтерни. Ҫавӑнпа та эпир питӗ кӑмӑллӑ. Ялсене интернет ҫитерессипе Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та пӗлтернӗччӗ. Ҫитес икӗ ҫулта ҫыхӑну пур яла та ҫитмелле.